Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, sekali lagi kita dapat bertemu di dalam siri tazkirah online. Moga-moga seperti biasa apa yang kita sampaikan ini dapat memberi manfaat, terutama kepada diri saya sendiri dan juga kepada para penonton semua, ya, ibu-ibu, bapa-bapa, adik-adik, kakak-kakak, saudara-saudari yang dikasihi Allah sekalian. Alhamdulillah, para penonton sekalian, sekali lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah Subhanahu wa taala masih lagi memanjangkan umur kita. Bermakna Allah Subhanahu wa taala telah memberi kesempatan kepada kita, telah memberi ruang dan peluang kepada kita untuk kita sama-sama menambahkan amal bakti kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai bekalan kita menuju ke alam baqa, iaitu menuju ke satu alam yang kekal abadi, ya, melalui kematian. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana kullu nafsin zaikatul maut, kata Allah, ya, setiap yang bernyawa itu pasti akan mati. Yang bernyawa ini bukan setakat manusia, haiwan ataupun binatang, tumbuh-tumbuhan, bahkan setiap makhluk Allah Subhanahu wa taala yang bernyawa pasti akan mati. Kerana ada lagi makhluk lain yang bernyawa yang kita tidak ketahui. Kita cuma tahu yang kita nampak, ya, yang kita belajar. Wallahu alam, ya. Setakat itu yang Allah bagi pada kita. Sebab itu kita kena buat persiapan sebelum sampainya ajal. Kita kena buat persiapan sebelum sampainya satu masa kita tidak sempat buat persiapan kerana datangnya waktu ataupun datangnya saat kita meninggalkan dunia ini, ya. Sebab itu dalam Al-Quran juga Allah berfirman, ya, dalam surah Al-Jumu'ah, Qul innal mautil ladzi tafirru fa innahu mulaqikum. Katakanlah, yakni wahai Muhammad, sesungguhnya maut ataupun mati yang kamu melarikan diri daripadanya itu tetap akan menemui kamu. Jadi bermakna semua makhluk, ya, dan terutamanya kita manusia ini pasti akan menemui mati. Tuan-tuan, alangkah baiknya kita mati besok, meninggalkan dunia ini dengan banyak amal ibadah yang kita buat, ya, banyak jasa yang kita buat. Contoh, kita banyak bersedekah, ya, kepada orang ramai, terutama orang-orang yang susah, orang-orang fakir miskin, sekolah-sekolah tahfiz, dan berbagai-bagai lagi tempat yang kita sedekahkan. Yang terbaik adalah kita bersedekah seperti kata pepatah Melayu, tangan kanan memberi, tangan kiri tidak tahu. Ini adalah bahasa simbolik, bermakna kita bersedekah, beramal ibadah dalam keadaan manusia tidak tahu. Biarlah Allah Subhanahu wa taala saja yang tahu. Itulah yang dikatakan ikhlas, ya, tanpa menunjukkan ibadah kita.
Jadi tentang pujian ini pula, apakah pujian itu memuji orang yang telah meninggal itu dibenarkan dalam Islam? Ya, Islam tidak melarang. Islam sama sekali tidak melarang kita memuji kebaikan orang yang telah meninggal dunia. Bahkan Islam menggalakkannya. Cuma kata para ulama jangan berlebih-lebihan. Ya, maknanya berlebih-lebihan memuji kebaikan orang itu seperti mereka-reka cerita yang tidak benar. Ya, jangan. Tetapi tidak dilarang kita memuji-muji kebaikan yang kita tahu orang itu pun memang membuat kebaikan. Ya, tidak salah. Tentang memuji ini saya nak bawa satu hadis, ya. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Saya bacakan maksudnya. Suatu ketika para sahabat melewati jenazah yang diangkat menuju pemakamannya. Mereka pun memuji jenazah ini. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, telah wajib. Kemudian mereka, yakni para sahabat, melewati jenazah yang lain, maka mereka pun memberikan penilaian buruk. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, telah wajib. Maka mendengar itu, Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an bertanya, apakah yang wajib itu ya Rasulullah? Maka jawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jenazah pertama kalian puji dengan kebaikan, maka dia mendapat syurga. Jenazah kedua kalian cela, maka dia mendapatkan neraka. Kalian adalah saksi Allah di atas muka bumi. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Nampak tuan-tuan? Bermakna para ulama mengatakan sunat kita memuji-muji kebaikan si mati. Moga-moga dengan kita puji kebaikan si mati ini, maka Allah Subhanahu wa taala membenarkan pujian itu dan menerima doa kita. Contoh bagaimana? Ya. Si fulan ini ataupun si fulana ini alhamdulillah sewaktu hidupnya baik. Sewaktu hidupnya banyak menolong orang susah. Ya. Banyak bersedekah. Banyak menolong orang-orang fakir miskin, sekolah-sekolah tahfiz dan sebagainya. Itu adalah satu pujian yang baik. Sebab itu para ulama mengatakan sunat selepas kita sembahyang jenazah, kita ucapkan, ya, dan kita katakan kepada arwah ataupun mayat itu dan bertanya kepada semua makmum yang hadir turut sama salat jenazah itu, mengatakan, adakah mayat ataupun jenazah ini baik? Diucapkan dengan ucapan 3 kali. Maka semua makmum kata baik. Maka mudah-mudahan perkataan baik yang keluar daripada mulut kita itu, ya, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan jadilah jenazah ataupun arwah ataupun mayat itu jadi orang yang baik. Sebab itu, seperti mana hadis yang saya baca tadi, ketika para sahabat melalui satu tanah perkuburan, ya, bersama Rasulullah, maka sahabat memuji. Maka Rasulullah kata wajib. Kemudian para sahabat dan Rasulullah sekali lagi melalui satu tanah perkuburan, maka para sahabat mencelahnya. Maka Rasulullah kata wajib. Ya, lantas Sayyidina Umar Al-Khattab mengatakan, ya Rasulullah, apakah yang wajib? Maka Rasulullah kata, orang yang pertama tadi yang kamu puji wajib masuk surga. Adapun orang yang kedua yang kamu celah wajib masuk neraka. Ini hadis sahih tuan-tuan, riwayat Imam Bukhari. Jadi hadis yang kita baca ini memberi petunjuk kepada kita bahawa apa yang disebutkan itulah yang diperolehi oleh si mati. Maka majlis memperingati si mati yang disulami dengan doa memohon keampunan untuknya, setidak-tidaknya dapat meringankan bebanannya di alam kubur ataupun alam barzah dan mengangkatnya
ke darjat yang lebih tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ada juga satu hadis, ya, sama juga riwayat Imam Al-Bukhari, yaitu ketika pemergian sahabat Nabi Sa'ad bin Khawlah, ya, maka Nabi bersabda, lakin ba'ithu Sa'ad bin Khawlah, maksudnya tetapi kasihan Sa'ad bin Khawlah, kata Nabi, kasihan Sa'ad bin Khawlah. Maka jelas di sini bahawa melafazkan kesedihan terhadap si mati bukanlah sesuatu yang dilarang dalam Islam, asalkan tidak berlebih-lebihan, ya, dalam memujinya. Kemudian Imam Nawawi rahimahullah juga membawakan hadis ini, hadis yang kita baca tadi, ya, dalam kitabnya Riyadhus Shalihin, ya, yaitu Imam Nawawi mengatakan bahawa pujian yang maksudkan adalah pujian daripada orang yang saleh, ya, kepada orang yang saleh. Pujian mereka pasti sesuai kenyataan yang ada dari orang yang meninggal dunia, sehingga dinyatakan dalam hadis dialah yang dijamin surga. Maknanya memang orang yang kita puji itu memang ternyata orang yang baik, ya, orang yang baik amalannya ketika hidup di dunia, ya, orang saleh, maka tidak salah kita memujinya. Jangan saja kita memuji berlebih-lebihan. Jadi pokoknya di sini para penonton semua adalah persiapan kita, persediaan kita untuk menempuh alam kematian ataupun alam barzah yang perjalanannya masih jauh. Maknanya selepas dunia ini kita akan bermusafir ataupun berjalan ke satu alam yang lain lagi, yaitu alam barzah, ya, yang luas. Para ulama mengatakan luasnya alam barzah ini lebih luas daripada dunia ini. Subhanallah, ya. Jadi kita ketika hidup di atas muka bumi ini perlu persiapkan bekalan sebanyak mungkin bekalan, kerana kita akan bermusafir jauh, tuan-tuan. Kita akan bermusafir jauh, musafir pula yang tidak akan kembali lagi. Maksudnya perjalanan kita ke alam barzah, kita tidak akan kembali lagi ke dunia ini. Walaupun kita memohon kembali, ya, meminta kepada Allah, ya Allah, hidupkan aku kembali untuk aku beramal saleh, tidak boleh, tuan-tuan. Tidak boleh sama sekali. Amat mustahil untuk kita kembali ke dunia untuk beramal saleh. Kerana di alam kubur bukan tempat beribadah lagi, tuan-tuan. Harus diingat itu. Di alam kubur bukan tempat kita beribadah, ya. Bahkan di akhirat bukan tempat beribadah, termasuk di syurga bukan lagi tempat beribadah. Beribadah, beramal salih hanya di dunia ini sahaja. Sebab itu Allah berkata dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Hendaklah kamu berbekal, dan sebaik-baik bekal itu adalah takwa. Takwa itu artinya amalan takwa kita, amal saleh kita. Itulah bekal kita untuk menempuh alam barzah. Alangkah baiknya, tuan-tuan, orang yang menempuh ataupun orang yang kembali, orang yang mati, ya, membawa bekalan yang banyak. Bahkan seluruh penghuni langit memujinya, yakni para malaikat. Bahkan penghuni bumi pun memuji kebaikannya. Matinya dalam keadaan baik, ya. Matinya meninggalkan kesan kepada masyarakat kerana sedekahnya, kerana membantunya kepada orang-orang yang susah, yang memerlukan. Mudah-mudahan kita nanti, termasuk saya yang bercakap ini, kita berdoalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, moga-moga kita mati dalam keadaan
husnul khatimah, mati yang baik. Dan kita berdoa juga moga-moga kita terhindar daripada mati yang tidak baik, su'ul khatimah. Tuan-tuan, cukup sekadar itu tazkirah ringkas saya pada kali ini. Moga-moga ia dapat memberi manfaat kepada saya dan juga kepada tuan-tuan ya yang mendengar, tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, bapa-bapa, adik-adik, kakak-kakak, saudara-saudari sekalian, dapat mengambil sedikit manfaat daripada tazkirah yang ringkas ini ya. Akhir sekali saya memohon ampun dan maaf sekiranya ada terkasar bahasa, tersilap kata. Yang benar itu sesungguhnya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.